Ramai jalan arah u Keudè Kruku. Jadi dua uroe sigohlom ikheun tragedi nyan, nyan tadeungoe haba dari ureueng keu ureueng. Hai, istilah jih ka lagèe nyan, idéh tanyoe, tanyoe. 13. Hai, umum jih nyan, kon umum tu peugah jih, le ureueng Aceh. 13, kan? Jadi, peue ikheun komandan regu ikheun pu. Jadi komandan lam regu nyan, bak ureueng nyan, nyan ureueng Aceh. Nyang ke-13 nyan. Jadi, watèe dong nyan, nyan ka hana sapat lé ju dong antara awak Arhanud ngon awak 113. Beda dong, beda grup dong. Nah, jadi dudoe lôn dong rab, peue kheun, 113 nyan, sitoe that ju. Nyang toe ngon lôn, nyang keureubeuen, nyang keureubeuen, Saddam Hussein sidroe, nyang umu 7 thon nyan, nyan dari ureueng Kruku, Jalan Ramai, ya. Lheueh nyan, ka, nyang teupeu na, padahai ka lheueh peugah, mumè ka nyan. Nyang mumè nyang peue kheun, tapeugah aneuk-aneuk, aneuk seulamat kan. Sampai nyan geutanyoe peugah bu merdeka Aceh, nyan aneuk keu meusa agam lam karu putra na keu bu na. Meutinang lé phom jih ka geupeugah-peugah, lagèe tanda-tanda geuh nyan habéh umu, mai dah hana troh paham keunan kan. Jadi ureueng troh, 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 troh juju nyan. Nyan lôn teupeue lôn. Lah ramai jalan arah u Keudè Kruku. Jadi dua uroe sigohlom ikheun tragedi nyan, nyan tadeungoe haba dari ureueng keu ureueng. Hai, istilah jih ka lagèe nyan, idéh tanyoe, tanyoe. Teungoh geujak tanyoe, ha, geujak peugah mandum geujak, geujak demo tadi. Jadi peugah-peugah, peugah, peugah-peugah, peugah mana, ha, ada pat dasar dia. Ya, memang lagèe nyan sistem, eh. Jadi, paneuk ceurita jih jak ju keudeh. Ha, lôn saboh keureuja nyan lhèe meujak kamoe. Nah, hana jak, hana mandum, teugeujak mandum, kon dum nan ureueng, eh. Maka dipitah, uroe nyan, nyan tôb keudè mandum. Teuh keudè nyan, teuh keudè-keudè. Meunan, jadi ureueng hana pro keu nyan, eh. Jak teuk, jak keudeh, lôn keubeutulan, dong nyan, nyan ka simpang, oh, simpang lhèe, saboh jalan arah u Arhanud keudeh. Saboh jalan nyang Medan Banda Aceh, ka meunan jih meuti. Lôn posisi lôn paih dong jalan arah u Arhanud, jalan Kuteh Bateu. Sabab ureueng nyang peunoh, kan. Watèe troh lôn keu nan, ka ramè cit ureueng. Nyang dari jalan Arhanud nyan, blah deh awaknyan, jih awaknyan ka i teungoh meupageue. Na pom saboh kan, na pom ka meukat lincah lah watèe nyan. Maksud jih, inti jih nyan awaknyan ka i teungoh, awaknyan dua boh moto nyan lé. Dua boh Rio. Man hana sapat idong, nyan beubeda. Nyang saboh nyan, peue kheun awak Arhanud, bèk na salah lôn, nyang saboh teuk nyan awak peue, 113 Bireuen, eh. 113 apa 112, ka tuwoe. Jadi, bak komandan, kiban? 113. 113. Hai, umum jih nyan, kon umum tu peugah jih, le ureueng Aceh. 113, kan? Jadi, peue ikheun komandan regu ikheun pu. Jadi komandan lam regu nyan, bak ureueng nyan, nyan ureueng Aceh. Nyang ke-113 nyan. Jadi watèe dong nyan, nyan ka hana sapat lé ju dong antara awak Arhanud ngon awak 113. Beda dong, beda grup dong. Nah, jadi dudoe lôn dong rab, peue kheun, 113 nyan, sitoe that ju. Nyang toe ngon lôn, nyang keureubeuen, Saddam Hussein sidroe, nyang umu 7 thon nyan, nyan dari ureueng Kruku, Jalan Ramai, ya. Lheueh nyan, ka, nyang teupeu na, padahai ka lheueh peugah, mumè ka nyan. Nyang mumè nyang peue kheun, tapeugah aneuk-aneuk, aneuk seulamat kan. Sampai nyan geutanyoe peugah bu merdeka Aceh, nyan aneuk keu meusa agam lam karu putra na keu bu na. Meutinang lé phom jih ka geupeugah-peugah, lagèe tanda-tanda geuh nyan habéh umu, mai dah hana troh paham keunan, kan. Jadi ureueng troh, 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 troh juju nyan. Nyan lôn teupeue lôn, hai tadeungoe, pasti meudeh ka na, berarti meuseu arah dari barat, nyan bungkah di moto. Arah dari timu, Simpang Jeum. Teuka peue ikheun tutu teuka lam troh Simpang Jeum nyan. Blang Mamè, Blang Mamè. Ma Blang Naleueng Mamè. Ya, Blang Naleueng Mamè. Nyang keunan, Harapan inan berarti na 17 boh ka tuwoe tu. Ya, peue tuntutan demo nyan. Nyang phon, awaknyan bèk lé jak meurawon lam gampông. Karena meuteuka ijak awaknyan, ijak meuseujid 10, iwoe lapan ni. Nyang dua teuk nyan lom teuk. Hai pernah meuteumeung nyan di peue kheun di Cot Meurong watèe meutunjok seunjata Cot Meurong. Jadi awaknyan lagèe nyan, nyang mita info. Ha, jadi nyan harapan awaknyan bèk lé meurawon, malam-malam hana ijak biasa jih seupôt nyan, iwoe malam. Nyan lagèe nyan cara nyan. Óh lheueh nyan, peue lom na beudumpu lom ka tuwoe dan geulakèe bantuan moto pemadam di Kruku. Nyan tu untuk masyarakat jih. Watèe tutong-tutong bèk troh dari Lhokseumawe di. Ukuran ka abéh tutong baru troh meunantu. Dong ka tuwoe lôn sikureueng pu watèe nyan. Dudoe sampai jak cok, peue kheun camat Kruku nyan. Di camat nyan, nyan lambang, peue kheun lambang camat nyan, kupiah nyan, gila-gila. Dan hati pikir, kamoe dipikir, kamoe teuka, kan? Paham jih ka lagèe nyan, teupeugah saboh aksi nyang ban seumangat. Jadi, paneuk ju ceurita teupeugah, lôn ka tuwoe sikureueng lhèe tujoh pu nyan. Nyang keu harapan troh, peue kheun, bupati po, bupati meuseu Lhokseumawe, pada raya, bupati untuk teken peukara nyan. Nyang poin-poin lakèe bunoe. Aléh kiban hana konek antara ureueng lapangan inan ngon ureueng tham moto idéh nyan, wallahu alam. Hé, preh-preh hana troh-troh. Ha, paneuk ceurita jih, dudoe lôn teupeu watèe nyan, watèe ka lheueh keujadian nyan dah teupeugah kan. Nyan lôn peukab ju haba nyan, nyan leubeh meuho. Jadi hana ituri deh, hana ureueng peugah, bèk tapeugah bupati, presiden hana jilewat. Nyan ban idéh bak blang di leumo mè. Kiban keuneuk jak aman. Sedangkan inoe ya preh bupati untuk teken saboh surat nyan. Ha, nyan ka ujong jih lah dudoe teupeu. Jadi lam preh-preh nyan, preh-preh nyan, nyan kheun macam-macam kheun. Sipa-i nyoe, sipa-i jéh, hai meuteutanyong muda bacut ka raya su nyan, bak tembok nyan. Nyan na wartawan nyan, RCI pu, Serambi, na salong, RCI nyang di Lhokseumawe. Soe na deungon nyan, pu kan? Pu berita Lhokseumawe nyan. Lah mangat nan. Ti lipu berea kamera nyan. Ti ipeutamong bak TV nyan keujadian nyan. Jadi, dudoe jih nyang karab, ti karab lé cukup su-uem uroe pih nyan. Mungkin di tanda-tanda lah tapeugah. Nyang ukuran sidroe ureueng buka ipèt jok sidang nyang keumeunan jieb ie berarti. Meuteugeuba putra geuba, nyang ba kayèe, nyang ba na batèe, nyang ba parang, nyang ba leumbeng. Nyang teungoh troh-troh juju kan, ukuran hana troh lé ukuran teumpat nyan, tika bak binéh-binéh jalan jih deh. Nyang jak arah anu nyan ka daerah blang idéh nyan, nyang irigasi na lueng irigasi nyan dari idéh ka na ureueng, tamong juju, troh juju ureueng. Dudoe troh awaknyan nyan dari umpung dari anu nyan ngon moto nyan, na padum boh moto ijak ngon tepak nyan deuh takalon dari jiôh. Ijak, ijak, ijak ngon tepak. Ya. Jadi kan jiôh trép kana cot teutangi dari tadong simpang deuh takalon ikheun. Nyoe ka troh awaknyan meutamah lé ka kamoe ka yö-yö han kan. Hai mandum ureueng inan, tapi seumangat ureueng brat, nyan karena dari poh padum, lhèe poh 10 ka meutamah ureueng keunan. Di peue kheun di ketua regu ureueng Aceh bunoe 113 nyan geupeugah nyoe bèk neupeukaru, bèk neupeukaru sayang teuh. Ha, bah keureubeuen ureueng. Lôn pih hana lôn bantu lam peukara nyoe, meuseu lôn bantu meutamah le keureubeuen ureueng. Meuseu itimbak ureueng tanyoe, lôn timbak awaknyan, nyan meutamah le, meutamah le. Ha, jadi harab saba peue nyang neumohon lé ureueng droe, peue nyang harab lam lakèe beutroh. Ha, lôn teutap saja ureueng droe, tapi untuk bela untuk nyoe ipoh ureueng droe lôn balah timbak, nyan meutamah le keureubeuen ureueng. Jadi jih bèk peukaru. Nyan himbauan daripada ketua regu 113 nyan. Paneuk ceurita jih kiban keujadian keu phon, memang beutôi peureuloe karet phon. Ya, tap tup, tap tup su jih pih beda, banyak ureueng hana reubah di ipa nyoe. Sang lom teuna iboh lam saboh song nyan, peuet limong neuk sang peluru karet nyan. Oh, nyan ka cup-cup ju su bom beubahaya. Nyan ka keuh lôn crôb ju lam kejadian nyan. Crôb ju inan, lôn ngieng teuk ureueng-ureueng nyang rayeuk su bunoe nyan si seutôt nyan até geuplueng ukoran ikeh itimba. Até geuplueng nyan ikeh itimba. Na ureueng nyang bak pageue keunong, na ureueng nyang ka geulingkeue lam blang keudeh keunong, nyang ban. Idong watèe lôn ngieng cara ipoh hai lôn ngieng arah tahi kan, ka tabalek tangieng, uma sang lôn hai lôn theun ipoh nyan. Kon lôn peugah göt itimbak maté, tapi nyan hai lôn theun siksa meunan. Ngon nyan beudé nyan, ikok nyan bak ulèe nyan, gila-gila ngon patu nyan. Nyan watèe nyan lôn rumoh sewa tinggai di, peue kheun, Bangka Jaya. Ha, Bangka Jaya jalan tamong u PT KKA nyan, paih blah wie nyan. Na bak panjoe sibak na rumoh sewa nam boh watèe nyan lôn duek saboh. Ha, ureueng inong lôn, bèk na salah lôn, mumè 6-7 buleuen keu aneuk lam keuphon. Isah latèe watèe keujadian nyan, neubri Allah beuntông meungieng aneuk lôn. Memang nyan beutôi-beutôi aneuk lôn. Sampai meunan, nyan peurasa até kheun. Lôn kheun bismillah, lôn beudôh, lôn plueng meunan-meunan lah, lôn wèk-wèk meunan. Nyang keu éh ladeh jalan. Hai keu meunan cara plueng lé, pane na plueng, peue kheun beureutéh tapak. Plueng tingkat hana gèt dih kalon lé, ka beuhe lom lé kan. Hai ureueng Aceh meunan aneuk beudé, tapike han troh, padahai meuteuwi paih timbak, si troh meunan. Oh nyan, ka tadeungoe su berarti geutawök, geuyue balek, neubalek, neubalek bantu, nyan berarti ka ék udeh. Gisa lom lôn, lôn masôk gisa bantu manyét-manyét nyan. Nyan keunan jeulaih lôn teupeu berarti, peue kheun, Saddam Hussein nyan, 7 thon gasa SD. Oh nyan, peue kheun, ka peue hana teupeu na nyang mumè, memang ka rayeuk mumè nyan. Beureutoh pruet geuh. Meulakèe beuluwah kubu mandum, peue kheun, syuhada atawa ureueng-ureueng nyang meuninggai bak uroe nyan dan uroe-uroe laén. Sayang that memang, beutôi-beutôi sayang lôn. Sabab ureueng memang beutôi trép hai 4 jeuem inan taturi tapeugah haba kan. Jadi ureueng nyan habéh umu. Nyan leubeh laén lom. Nyang keu dudoe, ceurita dudoe berarti ka peuék ju nyan nyang ba rumoh sakét nyan tindih hom kadang ureueng nyang ka peue kheun nyang sakét rhom peuduek yub, nyang ka meuninggai peuduek yub ateueh. Pane na hana kontrol lé ureueng nyan, nyang moto labi-labi peuék moto Chevrolet sijeuem lhèe ploh minèt leubeh kureueng barô troh ambulan. Nyan pih phon saboh troh kan. Nyan ka awai peuleupah ngon Chevrolet ngon labi-labi keudeh. Ngon peue kheun moto pickup. Nyan ho jeuet peuplueng-peuplueng ju nyan ilong troh geuba kan tem paling toe lah phon bak peue kheun troh bak PIM nyan na peutamong na peuplueng PT Arun na uduk seumue. Oh, mungkin lah untuk meureumpok pertolongan pertama lah, saya kira kan. Nyang teuh rujung Allah meudeh ho. Nyang keu watèe paneuk ju peugah, dari acara nyan sampai ya pinah kayèe-kayèe nyan mandum. Ban parang-parang nyang peuduek saboh sagoe nan troh sidroe ureueng GAM ju hai meurot angin ataupun hana jih kan, ka hana deuh bajèe GAM deh, ja ju berarti, bajèe ket itam, sipatu meulaén bacut kan. Nyan tika ureueng droe teuh lah, rada di geuduek geuék ju ateueh nyan, ateueh peue kheun tembok manyang bacut. Peugah haba, nyan ka pakat keuneuk ék lam keudeh nyan. Nyang teungoh-teungoh inan beungèh that, na ka troh dudoe kan, kan ureueng mantong teungoh troh kan. Jadi taék keudeh watèe, keudeh tapeugah, bèk, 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 bèk. Meuseu'um dak meuseu'um, habéh teuh. Hana nyoe hana jeuet teurimong, macam-macam lah ureueng peugah kan. Ai dong sai that até pakai ék cit. Hana deungoe nyoe bunoe hana keunong, nyoe keunong di kan. Ho, hana deungoe teupeu teuka meunan. Sang lôn di mandum ureueng lagèe meunan. Nah, jadi ka nekat lah tapeugah. Teuma nekat tanyoe kan nekat jaroe kosong. Di ureueng-ureueng GAM teungoh peugah perlawanan, na ngon lawan. Di masyarakat pun pane na lagi jak-jak ju. Hai demi kan demi GAM kan. Demi geutanyoe mandum. Tapi meunan lah masyarakat lawan awaknyan, ureueng nyan keureubeuen tanyoe kan. Jadi geupeugah lé Teungku GAM nyan, geupeugah ju, ureueng droen saba bèk neuék keudeh, bah kamoe nyang tueng balah nyan. Nyan geupeugah. Keubiet nyan wallahu alam, paneuk ceurita jih, woe lam u teumpat keureuja, bak sablom daya studio. Ilôn buet inan sablom, peugah barang kapu na, bak percetakan. Mana nyan, bak Haji Aisyah tu dia keureuja inan. Ha, Tha moto, tha hambal kan. Lôn buet ureueng peudeh tha lôn. Kon ureueng na teunang. Jadi ka lheueh buet-buet lôn mandum. Jadi ngieng teuh di beurita poh 7 seupôt. Poh 7 beurita phon nyan. Deuh ju takalon muka lôn sideuh nyoe ka hinan keuh meurasa yö lôn. Hai ka muka lôn meutai lôn ka lôn ngieng kan droe lôn pat na deuh lôn. Sileungoh jih troh ju info. Soe mantong nyang gét deuh muka bak beurita phon, tulông geusé. Woe tanyong mai lôn, hana abéh lôn keureuja singoh jih nyang tika uroe lôn keureuja meunan lôn ngieng, lôn teupeue info nyan. Woe u rumoh ju lôn sapa ju barang-barang mandum bungkôh ju peugah bak ibu nyan lakée idin nyoe hana uduek lé. Pakon payah lôn geusé lôn peugah. Lôn ék moto nyang keuh di ikeue peue kheun, ikeue ASEAN nyan, moto Pelangi nyan. Ukuran peuratah gulong gasoe sagai, peuratah tinggai nyan. Ikat gulong gasoe, kan jadi gulong gasoe kapeuh nyan. Pasoe meudong barang nyan, ék woe keudeh walu lôn keuruku. Meunan lah cerita jih. Cuman info dudoe, lôn balek lôn angieng kan, wak deungoe hai lôn pih keureuja nan. Jadi ureueng inong ka lôn wak pinah keudeh. Na geuék watée malam janji nyan, na reubah awaknyan nyang jaga-jaga bak pos nyan. Na, jadi na peuneugah inan, na ilôn hana lôn kalon mata ulée kah. Na peuneugah pakon bla bunoe inan geuteubiet almarhum Abu Piah Pulo Rungkôm. Nyang keu geutak awaknyan saboh, putôh takue, cok beudi nyan. Awaknyan meurasa ya pakon watée timbah han lut. Sampai ureueng-ureueng laén nyan neumaklum. Jadi soe nyang mumat, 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 mumat ngon Abu, nyan hana lut. Nyang keunan ya man kon dumnan keureubeuen ureueng. Nyan lôn mata ulée hana kalon, karena watée lôn cok bunoe nyan ka lôn plueng, nyan bisa balek. Acara nyan kali. Hai kali ka awaknyan ka hana deuh lé, ka ié lé, oh, peue kan? Oh, oke, meh gurée, asrama. Meunan paneuk jih meusinan tanyong teuh jeuet, jeuet, jeuet lam peukara nyan. Jroh, terima kasih. Jadi, Bang Hanif, ramé watée keujadian nyan nyang meuninggai, nyang syahid, padum droe bandum, Bang Hanif? Nyang uroe nyan hinan langsong 36, nyan tamah laju berarti 2 jeuem keumudian, 3 jeuem keumudian, singoh, meunan-meunan lah meutamah-tamah nyan. Nyang hinan nyan, nyang hinan 36 droe meunan salah lôn. Nyang ka peutinggai peuék manyét. Nyang ureueng laén luka-luka nyan, le keureubeuen. Tapi nyan teuh tangieng na bak catatan nyan, bak catatan peue kheun peulanggaran HAM nyan, padum jumlah mandum. Sayang memang, sayang that. Jumlah na meudum ni jumlah lom bak ni. Bak nyan baru dum. Dum na pasti, na pasti jumlah jih mandum. Tapi nyang meuninggai teumpat nyan 36 mandum teupeu nyan. Sampai na salah lom. Saban le that di kejadian. Tapi dia na saboh tu. Bukan saboh catatan nyan. Lagi di Arakundo padum droe, soe nan ureueng pat gampông nyan mandum leungkap. Nyan na bak geutanyoe. Haba pihak peue kheun, awak HAM nyan pih na pih kan. Catatan nyan memang wajéb na nyan. Sampai troh peue kheun pat teumpat nyan. Pane ureueng lah meuteudeh peugah peue desa peue kan. Nyan Teungku Pang. Bacut, Teungku Hanif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kan ureueng saksi udeb tentang pelanggaran HAM yang terjadi di Aceh, baik dengan extrajudicial killing, meunyoe kheun bahasa ulôn droeneuh kan, agent resting dan lain sebagainya kan. Uroe nyoe dengan kehadiran Jokowi watée u rumoh geudong, bahwa pemerintah ka selesaikan persoalan Aceh nyan dengan non yudisial. Makna jih kan tidak dengan pengadilan. Nyoe kiban tanggapan ulôn droeneuh persoalan nyan, Teungku, neucue jeulaih bacut. Alhamdulillah, terima kasih. Beutôi jih, peue kheun peukara saksi nyang kon lôn mantong. Ramé lom laén teuma. Mungkin teuka meunan na dua droe saksi tragedi, lôn saksi tragedi Simpang Ka, Teungku Nyak Din atawa Bah Gia Husein, ureueng Batang Sijuek, nyan tragedi Bantang Kia. Mungkin ka meunan keundak atawa kudrah po. Jadi watée tapeugah haba inoe, ti memang tanyoe di lapangan, ti memang tanyoe saksi udeb. Jadi, teuceurita lagèe soe peugah bunoe, meuseu tanyoe inan, mungkin teuceurita jih, adik teumanyong, tapeugah, ubé deuh takalon inan. Tapi, meuseu ureueng deungoe-deungoe, biasa jih. Dah, mungkin awak nyoe saksi na kalon nyata, alibi, bang. Betul, betul. Jadi, lam peukara ijak Jokowi nyan, nyan ka na teukanan daripada pihak internasional. Teuingat that mungkin Bang Laboh teuingat geuh nyan. Tho-tho na teuingat watèe tameuduek program, peugöt aksi untuk 10 uroe peulanggaran HAM peue kan, uroe peulanggaran HAM sedunia, 10 peue atawa November, nyan salah lôn. Ha, mungkin Ku Hanifah teuingat lam peukara-peukara meunan sama ureueng laén. Tapi lôn catatan na mandum, tapi lôn ingat kadang hai si lôn ingat mandum. Watèe nyan di Banda Aceh nyan, na padum-padum droe cit kan, ada peugah ramé na, maksud na syeki nyan na spanduk Self Determination is Human Right, na bendera lom bak spanduk. Tang lôn teuh na ureueng 40 droe nyang peugah haba inan Mushin bahasa Inggris. Nyan ateueh peue keu meunantu tanyoe lam bahasa bèk jeuet-jeuet ureueng nyan. Bahasa jih halôh. Self determination nyan lagèe tapeugah nyan lôn peureulèe merdeka. Lagèe tapeugah merdeka, ureueng geumat spanduk meuta-meuta di teuntra polisi teukalon lagèe kalon rimueng tam kiban. Beungèh that-that lah nyang peureulèe tapeugah. Jadi tapeugah lah self determination is human right for Aceh. Jadi hak peuteuntèe nasib droe untuk Aceh nyan hak nyoe. Jadi peuteuntèe nasib nyang keu merdeka. Jadi watèe nyan dari tanyoe inoe saboh moto jak dari Denmark, ateueh sepakat mandum lah, ureueng-ureueng nyang aktif di luwa inoe, khusus di SNF. Nyan jiôh nyan, dua that nanggroe meulingkung ngon moto, ngon moto han troh dan dua lhèe droe ureueng kadang teuka. Untuk demo ka peureulèe beuramé. Berarti keudeh u Jenewa, ikeue kantô Jenewa demo. Nyan uroe nyan paih pihak PBB dipeusue peukara peulanggaran HAM bak Indonesia terkait Aceh, Papua, Maluku. Karena tanyoe sabe taisu watèe nyan, sabe takirém surat, tergantung peue momen, nyoe momen demo, demo, ya, demo surat tetap na kan. Ha, jadi taikot sabe lam peukara nyan, sabe tapeugah, tapeugah haba tanyoe, hana tuwoe, pihak Aceh peugah haba tetap kait keu peukara Maluku, kait peukara Aceh. Meunan cit teubalek jih, meuseu Papua peugah haba, ikait peukara Aceh, ikait peukara Maluku, meunan cit Maluku. Jadi nyang ka komitmen lagèe nyan, nyan lagèe acara insya Allah singoh di Den Haag lagèe nyan cit. Ha, jadi hana trép lheueh nyan, bèk na salah lôn, tang hana troh meusibuleuen pih. Langsong ipeuteubiet pernyataan lé Joko Widodo kan, mengaku. Ha, tanyoe nyang taharap kon non yudisial, secara huköm beutôi huköm, nyang tateupeue huköm beutôi huköm, nyan ureueng ipoh memang ka na lé, tapi pihak keluarga tinggai nyan suah dibayeue seulayak jih. Peue keurugian peue kan. Nyang keudua, nyang seumupoh nyan suah dihuköm. Nah, leubeh rayeuk keunong huköman ureueng seumupoh apabila ureueng seumupoh nyan ureueng teupeue huköm. Beda meuseu tanyoe tapoh gob, hana teupeue huköm. Nyan mungken phui bacut. Tapi meuseu ureueng peuteugak huköm, nyan kan ureueng peudong huköm na peugah. Ipeubuet buet salah, ilanggar huköm, nyan leubeh rayeuk sanksi jih. Ha, dan soe nyang bi peurintah nyan? Nyan mubareh, meutaloe, meukheun tanyoe salah. Nyan pat iadili, kon di Jakarta, keunoe Den Haag. Mahkamah International Court. Nyan bah. Hana peugah sering, hana sering, tapi le goe tanyoe demo ikeue nyan. Nyang keunan, demo asai ka tapeugah demo nyan kon demo mantong, na surat. Nyan surat, na surat, demo, na demo jih. Meunan lam peukara nyan. Teuma sayang jih kan? Di Den Haag, Mahkamah International Court itu menyangkut dengan kejahatan perang yang dilakukan oleh saboh-saboh negara terhadap aneuk negara lain, kan? Baik dengan cara lagèe lôn peugah bunoe extrajudicial killing, huköm lahé bak, peukheun penghilangan orang secara paksa, urgent resting, huköm lahé bak aneuk udeb, dan agresi dan lain sebagainya. Jadi singoh na rencana peugah acara di Den Haag, insya Allah, ya. Singoh insya Allah, di Den Haag teuma na tapeugah leubeh-leubeh, takalon lah, bang, kan, sabab meuseu tanyoe komitmen até jih nyang gohlom tapeubuet nyan hana tapeugah leubeh-leubeh, tatakot untuk hai inoe jak preh, pane jak preh bak jalan kan. Daleh pih hana salah tanyoe, tapi memang ka meunan komitmen, insya Allah singoh lôn live kan. Pukon lôn live bak Facebook, teugantung kiban. Nyan watèe ka lheueh nyan mungken tika teusipreuk ka takalon kan. Insya Allah, meulakèe meudoa. Dari ureueng droeneuh, beutroh kamoe jak, beutroh kamoe woe, bèk na tangan sapeue bak u, kan. Nyan dari lôn hana piôh-piôh, nyan dari rumoh lôn 9 jeuem, nyan jalan plueng 130. Berarti meusikilometer padum ka tuwoe lôn, hak sering tajak keunan. Jiôh nyan, meunyoe tapeugah 9 jeuem hinan di Aceh, mungkin hana tajak, karena iplueng moto beda kan. Nyoe ukuran EHW 130 iplueng moto. Nyan Denmark, meuseu Jerman ka 180. Nyan Jerman nyang paleng teuga jiplueng moto di Eropa. Malah na jalan di Jerman nyan, UBE jeuet. Nyan diteubiet ju pamflet inan, berarti meuseu bunoe 180 atawa 120 ka iceue kan. Nyan ka iceue berarti teuga ju UBE. Nyan peuet boh jalur kan. Nyang paleng binéh nyan peukheun tronton, moto-moto leumoh plueng, nyang keudua tajam bacut, nyang keulhèe nyan sum, sum lagèe apui ju. Tajam dah plueng. Lagèe apa beuna tanyoe hana ram lilih kan. Tajam bacut. Cuma gagah hawa sih dekat terus guna. Gagah hawa dan teh padum mantong iplueng moto nyoe kan. Ureueng duek kadang. Ya, ya, bacut. Insya Allah lah, lakèe beutroh lah, tajak beutroh tawoe kan. Ada beutôi jih harapan jih, tetapi dia dah harap, harap, dah leubeh, tanya perintah apa ni, to tanyoe, na wali, na wali nukang bi perintah. Harapan kan, momen-momen mandum bèk tuwoe lah, di dalam, di luwa, to mantong tanyoe kan. Ayo, ubé-ubé jih dah berlaku. Nyan harapan lôn lah secara pribadi dan tanyoe mandum sangat harap lagèe nyan. Meuseu tanyoe hana meurasa tapeuaktif droe, ya hana lah. Aktif nyan keu usaha. Hai usaha peue nyang mungken. Nyang meuuntông keu Aceh meurugoe keu Indonesia, nyan keuh nyang ada usaha. Kadang teuh tapeugah si pupu nyan beuna momen. Nah, meuseu jih kiban tapeugah momen yakin lôn teupeu lah ureueng droe mandum. Nyoe teukait ngon pu 17 Agustus, putra jih tahu isu. Ya, beutôi jih meuculok, meuculok, bukan. Meuculok nyang asèe nyan tanggai 15 Agustus. Maka jih di Helsinki pih 15 Agustus. Dipeusah jih 17 Agustus, kan. Nah, uroe meuculok, uroe 15. Jadi, tanggai 15 nyan jeuet keu saboh nyan di Indonesia nyan, maka jih pakon sampoe rhot, di Helsinki nyan bak tanggai 15. Nyan na momen gob hana galak-galak ya peurintah tanggal si pupu meuduek, nyang meusti nyoe pakon bu tapeugah bak tanggal nyoe. Atawa peue tanggal di tanyoe lagèe nyan cit, peue tanggal cocok tapeugah. Ha, ka tatanyong bak Abu, tanyong bak Teungku, bèk bak tanggal nyoe pakon? Nyoe, nyoe. Ha, awaknyan lagèe nyan cit. Jadi, man lagèe tanyoe kan? Bukan lôn di Aceh, ureueng di Aceh kon han geutem, kon lôn. Nyang phôn rasa trauma mantong na bak Aceh. Nyang keudua rasa keucewa. Keucewa deungon peue nyang ka geutem useuha awai, ujong jih keunong peungeut. Dui peungeut lé dun, peungeut lé kan? Anjing dah tahu peugah nyan, na polem. Jadi, Polem tajang tengok si. Hanya mesti gob peungeut ya, kalau jalan jih gob kan, nyang mesti peungeut lé gob, gob lom kan. Pala bacut tu Aceh kan. Hanya nyang lôn teurimong haba keudroe lah dari ureueng Aceh, teuk dong woe atawa peugah haba teulikot. Sering peugah haba, geulakèe peugah haba, bai lôn hana masa, lakèe meu'ah. Neukirém peusan mantong, tadeungoe syuruhat peue peugah. Jadi nyan sabab. Tetapi hana diam lah ureueng Aceh, mantong na ureueng tem. Teuma le ureueng geuharab nyang keu ngon kreueh. Meuseu lôn kreueh lôn peugah lôn bèk. Mam sidroe neukeubai atawa na peurabon barang ka jeuet droe na sidroe. Nyan lôn takunjuk meutakén itam putéh. Tapi mana nyan saban-saban deh. Kon tapeureuet seumangat droe. Ata nyan peureulèe tapi kon jinoe. Ha, leubeh-leubeh, ata nyang putra, hai, merek jameun. Igoe ka pakai remote, dia mantong, mantong kokang-kokang. Teungoh ada kokang dia, ka ada data ya tu bu gob. Jadi mesti takalon lah. Watèe taneulawan lawan nyoe, beutangieng putra keukuatan lawan. Lagèe uleue, peugah, uleue hase tacok beusoe nyang kreueh tapoh uleue ipathu ateueh. Uleue, peue meuria peuduek jih, leumoh laju inan. Nyan jih cok jih sawa-sawa daku, hai, cok tanyoe lé. Jadi payah tamita ileumèe akai nyoe leubeh teuga beutôi jih. Mita teumalo, oh, nyoe keuadaan uroe nyoe berarti meunoe cara tapeujak. Meusadah jih hana kureueng peureulèe, cukup peureulèe. Ha, lôn pike jih hana peureulèe lé, mungken sering lôn peugah kan. Nyang ipajoh 3 kilo nyan hana su ujoe sikrek. Ha, nyan target jih, bintang nyan tu kan. Ha, Jenderal, kon ureuëng tanyoe. Ureuëng tanyoe nyan ureuëng teuupah bak gob. Jadi, meuteutoke ka reubah, nyan ureuëng teuupah nyan hana payah tapeugah, bèk neukeureuja lé inan, beureuti geuplueng. Nyang lagèe nyang ka-ka takalon. Muwoe saja rakyat, muwoe bak dasar, atawa cok tah ya peugleh peukubon-kubon tée keudeh u Jawa, kan. Lagèe nyan, bèk tapoh-poh ureuëng droe, ureuëng droe sayang dah. Na saudara, kan. Peukara salah nyang kon tanyoe nyang huköm. Na rakyat, na huköm di Aceh nyan kan. Hanya huköm ngon Allah até peue nyang geupeugah, tanggong jaweueb singoh. Meunan jroh panyang that, teurimong gaséh. Assalamualaikum, gurèe-gurèe mandum. Alhamdulillah, kalon saboh rahmat Allah keu geutanyoe deungon fasilitas TikTok nyoe, geutanyoe ka geubi silaturahmi ukhuwah nyang gèt. Ilôn sepakat that ngon gurèe Teungku Hanif saat nyoe bahwasanya geutanyoe beumeusaho, beumeusaboh, peue barangkapeue jeuet talakukan, nyang namun pikeran hasrat geutanyoe adalah keupada bansa Aceh. Lôn pike gurèe lheueh syahid, musibah daripada Munir, musibah daripada Teungku Jafar Sidik, musibah Ismail Saputra. Lôn kalon isu-isu peulanggaran HAM nyan peureulèe tabeuet keu jroh. Karena di saat nanggroe teungoh dalam masa perdamaian, le takalon nanggroe-nanggroe, isu nyan keuh nyang jeuet keu membawa geutanyoe keupada arah kesejahteraan nyang hakiki. Kemudian sipeuteuk lagèe amanah wasiet wali bahwa narit geutanyoe geuyue jaga leubeh-leubeh sabe-sabe bansa teuh. Teurimong gaséh gurèe-gurèe, teurimong gaséh host, dan lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Hanif, mungkin kamoe kan han trok meulangkah, doa bak kamoe kan. Peue nyang teurencana lé geutanyoe beujeuet tapeutrok bak teumpat tujuan geutanyoe. Alheuh nyan, lôn teuingat saboh amanat nyang geusampaikan lé Muzabirul Muluk. Memang tanyoe sidroe teuh han mampu, uroe nyoe deungon na dukungan rakan-rakan, insya Allah peujuangan nyoe akan trok bak teumpat tujuan, talakée doa bak Allah beubagaih. Dan wali sabe geupeusan, "Don't start in for me, I might not follow you." Teuingat lôn mantong nyan, "Don't start behind me, I might not lead you, but start beside me, I mean to my friend." Walaupun hana mampu tabersama-sama dalam tajalankan tugas, tapi insya Allah kamoe akan mendukung, akan meudoa bak, lakée doa bak Allah. Semoga keselamatan, kesehatan beuneubi lé Allah keu ureuëng droeneuh dan peue tujuan dan iktikad geutanyoe bersama bansa Aceh, insya Allah beubagaih geubeutôi lé Allah. Amin ya rabbal alamin. Mit bak Teungku Hanif. Teungku Hanif buka mit lé, buka mit Teungku Hanif. Mit, mit, Teungku Hanif, mit na, mit ada. Mik tutup, mik tutup Teungku Hanif. Alah. Tasoe peugah haba Teungku Hanif. Mik tutup Teungku Hanif, hana neupeu kamoe, hana ileumèe. Ma, lakée meu'ah. Kiban na. Kadang ni bunoe, kadang ni bunoe, peugah haba hana meuteupeu. Tanyoe na ureuëng telepon, kalon lôn teungoh ék inoe peukara nyan. Ya. Bunoe ka habéh, lôn peugah bunoe ka habéh. Tanyoe nyang bunoe, nyang bunoe hana meuteupeu watée meuteumé, kamoe hana ileumèe batén, ha? Ata tanyoe. Ya. Ata tanyoe peugah haba, kon peugah haba inoe nyan, geutelepon lé Bang Din. Kon kunoe, nyang kunoe ka habéh bunoe lôn peugah. Nyoe lôn jak, na buet dah. Teungoh lôn peugah nyan, lôn peukeumah-keumah barang untuk nyan, untuk peue kheun? Untuk ba keudeh. Rumah basa Aceh ka maté kah? Ha? Rumah basa Aceh ka maté? Jih keumah, nyoe peukeumah. Beda peukeumah ngon keumah. Keumah ngon peukeumah. Beda. Oh, nyan cit tadi nyang baru lé lôn, oh, biasa, memang biasa lôn kheun peukeumah. Meusé ureueng kheun ladôm peusiap-siap, siap-siap nyan, siap-siap gerak nyan teuh. Peukeumah-keumah lah. Peuhasé, peuhasé-hasé ka jeuet. Ah, peuhasé-hasé man, peuhasé-hasé. Jeuet, jeuet, jeuet. Tanyoe hana lôn peugah haba inoe, lôn peugah haba. Pan ka dian di Belanda. Pat cara jih, Bang? Nyan mik ka tutup lom, ah.